Duduk bamanuang maoi balinang si aye mato takana kato mande kanduang bapa sangka badan diri nak kanduang sayang mande sarugo di bawah kaki mande itu katonan sabananyo tanggung jawab keluarga itulah nan utama. Nak kandung dangalah usah paretong ke anak bini usah bagaduah jo bini surang membuih rasaki manjawah na oi sayo sakato barumah tanggo mandiri dojo hati suci jago bini jago anak kedua-duanya itu titipan ilahi. Usah kato di palape usah carai dikatokan baguncang arah